សូមជម្រាបសួរបងប្អូនខ្មែរជនរួមជាតិដែលក្នុងប្រទេសតែប្រទេសទីនិករលឹកទីចម្ងាយ đẹp đẹp con thì môi nắng còn cha viên nạ và giấy chăn tâm lý này cũng năng đẹp việc rất cũng cái phật học rồi hốt mà đó ngày mà rồi khai sách nam tho bằng giả sạ quật giả cái ai bị quan phạm rồi học sự phẩm phơ nâng trâu đừng ngày quất đi bầm bay khai với dịch ca chứ nam bị quan mà phải bay đi khơi thà miền nè ជាប្រវត្តិយើងមួយចំនួនបានផលផុសផ្ទុះការគ្រប់គ្រងដែលដោយសេចក្តីជាខ្លាចំពោះប្រជាវណ្ណៈវិស័យចន្ទមនីនៃខេត្តកំពង់ឆ្នាំងទន្ទឹមនឹងការផ្ទុះនៃការគ្រប់គ្រងដោយសេចក្តីសទ្ធាជាខ្លានោះក៏ឃើញថាមានបងប្អូនយើងមួយចំនួនដល់ការមិនបញ្ជាក់មានទាំងណែកកោះមានទាំងប្រសងដែលផ្ដល់ការថាមិនពេញចិត្តឬក៏ទើសទាស់បែបការផ្សេងផ្សេងដែលថាទស្សនៈរៀងខ្លួនយើងឃើញថាបុគ្គលម្ចាស់ចន្ទមនីព្រះអង្គមានការសង្រ្គំតិចដែលលោកប្រកាន់យកណែទូដុងណាមិគាទូដុងក្នុងការបដិបត្តិតាមប្រពៃណីពុទ្ធសាសនា លោកសង្រ្គំច្រើនណាលោកសង្រ្គំច្រើនព្រោះការសង្រ្គំវាធ្វើឲ្យមានការប្រាថ្នាតិចណាខ្ញុំនិយាយអវិស្រួលស្ដាប់អញ្ចឹងទីឃើញថាវាហាក់ដូចជាថ្មីចំពោះពុទ្ធសាសនាយើងចំពោះពុទ្ធបរិស័ទយើងដែលកន្លងមកនេះឃើញថាវាមិនសូវមានបែបបទទម្រង់ព្រះអង្គដល់ពេលឃើញអញ្ចឹង មហាជនលោកចេះខ្លាលោកដល់ការគោរពណាដល់ពុះខ្ពស់ចំពោះព្រះអង្គអញ្ចឹងអត់មានថាព្រះអង្គលោកទៅមកគុំប្រកាសអះអាងថាព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តព្រះអង្គជាអរិយបុគ្គលព្រះអង្គជាស្អីជាស្អីអត់មានទេណាលោកមានតែណាបិទបាំងណាបិទបាំងទៅតាមអធិស្ឋានរបស់ព្រះអង្គ ព្រោះការអធិស្ឋានមើលយើងម្នាក់ៗទៅពេញចិត្តយ៉ាងម៉េចគឺយើងចឹងណាខ្លះគេមិនហូបប្រហុកយើងទៅបង្ខំទៅថាចាត់ប្រកាន់គេថាចេះថាចេះហុចបានអ្នកខ្លះមិនហូបព្រៃមានសកាយើងទៅប្រកាន់ថាមិនបានពួកគេអញ្ចឹងចំណុចមកចិត្តគេអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងមិនអាចគេហៅថាធ្វើការចាត់ប្រកាន់ព្រៃផ្ដាសតាមអារម្មណ៍យើងបានទេនេះទី 1 ហ្នឹងណា ហើយខ្លះចោតប្រកាន់លោកថាព្រះអង្គណែបានស្អីគេសម្ដែងបដិហានិយាយទៅពីរឿងអមនុស្សនិយាយទៅពីរឿងណែអូមអាមអីអីអីណាតែប៉ុតព្រះអង្គគ្រាន់តែឆ្លើយតបជាមួយនឹងអ្នកសារព័ត៌មានអ្នកសារព័ត៌មានគាត់ខ្លះ គាត់មានគេហៅថាទំនូទៅរឿងខាងអបិយជំនឿមុនអូមអាមរឿងអីអីចឹងទៅហើយអ្នកបើគាត់មានខ្លះគាត់មានទំនូចរិតគាត់គេថាបែបគាត់ហៅថាកដាគាត់និយាយទៅរបៀបកដាអ្នកសារព័ត៌មានខ្លះអ្នកយកព័ត៌មានថាដែលលោកគឺថាធ្លាប់បួស ក៏មានគឺលោកសួរសំណួរទៅតាក់ទងនឹងរឿងវិធីសាស្ត្រចែកទេសបែបពុទ្ធសាសនាបែបការសិក្សារៀនសូត្រអានឹងលោកម្ចាស់ឆ្លើយទៅតាមនឹងណាប៉ុន្តែខ្លះថាអូលោកនិយាយតែរឿងចឹងចឹងទេដល់ការសំភារតែចឹងចឹងទេវាធ្វើឲ្យមិនរីចម្រើនចេះចុះអីតាមតែចិត្តគាត់និយាយហើយចង់លុបបំបត្តិចោល ហើយពេលយ៉ាងទៅថាចង់លុបបំបត្តិចោលចង់លុបបំបត្តិចោលហើយអបិយជំនឿ
niên niên nâng tha vì mình là o vì mình chuyên lươn ấy cái hình cho tới tao chưa xoay được bà quận mẹ mẹ hỏi thằng dương cho chất chân ấy bán thì bà tiên dương nâng viên chơi mình cho tám chất quận như gì chôm xôm chìm riêng hay nâng thà bà tiên cam chia dương nâng cư miên lẹ cả nạ phụ một xa nè bà tiên chiết nọt cùng nất chùm nưa thì hạt là chiết là quan thúc khám ai nè tới tam tâm rung nè dừng mơ mơ rương hẹt xem xem ca co ca đừng co buộc thì môi rương nông nên con rây nè sắt ở rương dạ rương xây xây tròn dân dân mình ai cặp bánh bán tê mới hát hai đặc khám ai nè rương mà chùm luôn tiếp rương ca co ca tất đây khám ai sắt ở rương là tẹt tông rương là chạy dạ rương ấy chân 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 dương miếng phát đất khang chân nè hãy dự đó là thiếp ở nét ở nơi giờ lại bên chất khang chất ai quát bằng to từ ai dư nạ sắc xa xa chơi sinh kháng cả sự cam kháng chia xa bên kháng chia xa xếp là kênh kháng là vô bài kháng là ca phía kiên nè hãy ra anh bảo thu cho nên chạy cam lúc thôi kháng ông tử nè lúc thôi kháng ông tử nè thứ ai bảo cái kháng lý cam ông tử thứ ai bảo cái kháng xếp là kênh ông tử thứ ở bậc cai khang bậc thua đồng tử thứ ở bậc cai khang nè xây xây để chìm liên liên đi thua đồng tử riêng hạt ấy cứ dân cho âm nư tầng o mà chưa mà thứ cả sẽ cam tầng o riêng còn cho âm nư tầng o không mà chưa chìm nư chân tầng o riêng còn cho âm nư tầng o mà thứ bây giờ cam thứ sẽ được cách thứ ta ai đấy với ấp bàn với ấp bàn chẳng và thế kia để kia chưa lừa nữa có kê miên chìm nư đi ra đài dân mưu bà tế ở rộp nè bà tế ở rộp cái căn nè sát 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 sù tùm phi nó bà sát sát sù là tha phán đây sập bạc tha phán đây nâng ọt vô lâu tê dân mưu lúc ở rì sát mưu sạp để xa nè căn cứ sát sát nè tuột mần áo lúc ở rì sát nâng dây ca bật phô hát ấy rì sát sát sạp để xa kháng dì sù cứ sạp lạp dân đại cục hôn đại quan ngất ngây lập thông cục tử đó tại sao ấy tại sao mình chọn ao như gì cả bệnh cái đấy ông sát na kia chân phô đi tập đa nó đo sầm bay đang hết nơi tha tha phan đây đang sập phan phan đây đang ập quân y tê phan đây đang mà mu tê chân đo sầm bay mới hết nè sát na nó kia không biết đâu vì kia nè cái đó là dây chân từ đại chưa y tập đa như cái mưa tha phan đây ập quân tha phan đây sập phan nó biết đa như là mệt tiền cho hát ấy có cái chưa lươn nè hát ấy có cái chưa lươn tạm nhầm dùl anh ấy cứ mau phí nè nè sát sá cái thư đứng sát sá tư nè sê tật cách cái thư đứng sê tật cách tư nè vật chia sát cái thư đứng vật chia sát tư kia mà bán chê vật chia sát tình tuột hỏi mau phê chú riêng nè chuyển biến xây xây như thế nè chứ hãy ban cái chuyện lươn nên hãy ban những cái ai cập tiếp chiết đó hãy ban tập này ai cập chiết hết nên sao mà kỳ chết sờ lạnh kia chẳng vì rằng mồm hay cái chuyện lươn này thì ai cướp vận đập thì phục lục bàn rồi ngay sẽ xông bay phía xa xông bay giờ vật thụ prapra cứ cái pra vô một sai pin có thể dư để sao ấy để sao cái clang kia bậc cài tại mưa sa sơn kia mưa có phải đi kia đốt cho dư này đó. Cho dư lấy dư chết ta quay bà nè ừ mẹ nói con tha nè nè ờ hôm nay dương viên ba bát thua là vua là nè lúc muốn được cái tên không là vua là vui giờ nè đứng trong ban gì bị đau đang thả tên Campuchia dương nè miền lạc hàng phương sang chẳng hai miền đồng na đam tông chẳng tiện tông rương thế một đa tiện tâu rừng miệng tiện tâu rừng ấy đây sắt thật rừng mai rừng rừng ôm àm nè ơi tha bọn nè tha bọn gì bây giờ phải hà mình trai tam của Phật giáo sơn à lấy nhâm sôm gì vậy nè phải hạt địa sa vậy của Phật chẳng o nè nè một chủng luôn chúng tôi mình to thì một chủng luôn cứ sắt ta sầm đai pa đề hà đồ giang đồ prea non
ពេលព្រះពុទ្ធបរិនិព្វានទៅលោកនៅក្រោយគេវិជនមរយមភៃណាមរយមភៃហើយដល់ពេលព្រះពុទ្ធបរិនិព្វានទៅលោកគង់នៅឯស្ទឹងមួយគឺថាទន្លេមួយចុះឬពីពាន់ឆ្នាំរយឆ្នាំជាងហើយណាអឺឯស្ទឹងមួយទៅទន្លេមួយទៅខណ្ឌចែកប្រទេសខាងនេះខណ្ឌខាងនេះយ៉ាងដូចដាច់ពីគ្នា ដែលសេចក្តីជ្រះថ្លាជាមួយព្រះមហានន្ទពេលលោកមុនព្រះនិព្វានព្រះអនន្ទលោកប្រកាសថាប្រពៃណីទៀតលោកចូលនិព្វានហើយអញ្ចឹងជាបរិស័ទលោកជាថាងព្រះអង្គមកព្រះនិព្វានខាងកើតទន្លេមកបានដល់ខាងប្រទេសខ្ញុំខាត់ស្រុកខែខ្ញុំហើយខាងលិចទន្លេថាព្រះអង្គមកខាងលិចទន្លេមកដើម្បីខ្ញុំបានគ្រប់មួយជាយកអធិធិបព្រះអង្គអញ្ចឹងព្រះអង្គលោកឆ្វេងយល់ឃើញថាមិនកើតទេលោក ក៏ដល់ថ្ងៃ7លោកក៏ណែអធិដ្ឋានណានិមិត្តសំដែងបរិហារលោកហោះឡើងទៅលើហោះឡើងទៅលើកំពស់7ដើមថ្នោតណាកំពស់7ដើមថ្នោតណាក្បួនក្នុងកម្ពីអធិកថាក្នុងប្រត្រៃបិដកអីលោកទៅឆែកមើលទៅបងប្អូនសរសៃមើលទៅឃើញយើងអញ្ចឹងលោកហោះឡើងទៅលើកំពស់7ដើមថ្នោតមកដើមថ្នោតយើងគិតថា10ម៉ែត្រទៅចុះ ណាដល់7ដងចិត្តសប្បាយទៅហើយបានទៅដល់លើចឹងទៅក៏លោកបង្កើតបានទៀតដាច់ចូលធៀបណាភ្លើងហេះនៅខ្លួនលោកនឹងចេញជាភ្លើងហើយបានផ្ទុះបែកធៀបមួយចម្រៀងមកខាងទន្លេហ្នឹងណាបែបនេះមកខាងនេះទន្លេដើម្បីឲ្យអតិថិជនព្រះអង្គលោកចែកទៅជាពុទ្ធបរិស័ទនៅក្នុងក្រុមហ្មងស្រុកតោះតែគ្នា នេះបដិហាបពន្នឹងជារបស់ពុទ្ធសាសនាណាណាក្នុងអក្សរសាវកទាំងអស់នឹងមានព្រះកបាលបតីជាដើមលោកពេលព្រះអង្គពុទ្ធមុនទៅណាចឹងព្រះកបាលវៃលោកទៅតាមចឹងឃើញទៅលេទៅទាំងចឹងព្រះកបាលវៃពងវល់មកបដ័យបានណាដើម្បីដើរទៅព្រះសេវលីណាដែលហៅមានលៀបបំផុតណា លោកចាប់ផ្ទៃក្នុងគួរក្នុងពួកម្ដាយ7ឆ្នាំ7ខែ7ថ្ងៃប្រសូតមកបួសម្ដាយអច្ឆរិយៈអត់បរិហាអត់ព្រះពុទ្ធជាអម្ចាស់ជាកំពូលនៃរតនត្រ័យលោកប្រសូតមកហើយដើរ7ជំហានភ្លាមឃើញទេបរិហាអត់ជប់ព្រះយេស៊ូណា ដែលលោកប្រសូតពីម្ដាយក្មុំព្រមចៅនេះបរិហាអត់នេះគឺច្បាស់ឡើងហ្នឹងហើយយើងកុំវាយប្រហារគ្នាទៀតគឺថាទុកលទ្ធភាពឲ្យលោកអ្នកណាដែលលោកជឿលោកគោរពទៅអ្នកមិនជឿយើងនៅឲ្យស្ងៀមទៅណាអឺរឿងកំហុសឆ្គងវាអាចចេះតែមានហើយព្រោះយើងជាប្រជាជន ក៏បងចន្ទមីក៏លោកប្រកាសថាលោកជាប្រជាជនដែរណាមានតែណាចេះទាំងអស់ទេសូម3ព្រះអរហន្តយ៉ាង 80 របស់ពុទ្ធក៏ចេះតែម្អងបងដូចព្រះសេវលីជំនាញផ្នែកខាងមានលៀបព្រះកាយណៈអតិថានពីខ្លួនស្រស់សង្ហាស្អាតមកធាត់មកបោមទៀបទឿណាបរិហាអត់អច្ឆរិយៈអត់សុទ្ធតែកំពូលក្នុងពុទ្ធសាសនាដែរបេះដូងក្នុងពុទ្ធសាសនា មិនក៏អស់លោកអ្នកដែលរៀនពុទ្ធសាសនានឹងមិនថាផងណាមិនថាមិនយល់មិនយល់ផងណាតែលោកជំនាញខាងផ្នែកអធិប្បាយធម៌ព្រះអាចារ្យណាណាព្រះអនន្តលោកមានចោះជាងគេមានរហូតដល់ដល់3ដល់14នោះអាទី3ទី4ចុងក្រោយគេហ្នឹងគឺព្រះអង្គបកែខាងរៀបចំទៅមុខបំរុងពុទ្ធជាម្ចាស់រៀបចំពិធីការណា បាយចង្ហាន់មិនបាតពិសេសអីសពបែបយ៉ាងគឺព្រះអង្គបកែខាងហ្នឹងបាទពុទ្ធលោកចាត់ជាជំនាញមួយទៀតចុងក្រោយគេថាបកែខាងហ្នឹងខាងឧបថៈឃើញទេមានយ៉ាងច្រើនបីឯងយើងគ្មានពីណាចេះអស់ទេបើយើងអ្នកទៅសួរហ្នឹងគាត់ចឹងដែរសួរពីនេះសួរពីនោះអ្នកទៅម្នាក់សួរមួយរឿងម្នាក់ទៅសួរមួយរឿងមួយរយអ្នកសួរមួយរឿងមកពួកអ្នកសួរពុទ្ធមិនអាចលោកចេះអស់ទេ លោកប្រកាសថាលោកមិនមែនជាព្រះអរហន្តទេលោកជាប្រជាជន
hay nam muốn nó còn ba chiên nè khác nè tiệt tràn chẳng hãy ba chiên gì cũng rót lúc và cả còn đó đó sẽ đây thiệt là nó cả có rụp nó có bằng nè yên rừng ấy dương tới cao tu bán lúc bàn đại phật đàm thảo dương rồi lành kia ở dương xa mà kia kia xa mà kia nó cắt bì nè mẹ bà cô mẹ nó tu thật xa mà kia giang mai xa mà kia giang mạch à mình xa mà kia nó bị cắt bì mình sẽ lành nó bị đau mình từ một ta mình từ lại mình cho chất mình tới cho luôn cho mình bên mình sản chi mình bên đây anh cứ chẳng mà cô nó có chẳng còn mình cho luôn cho mình nè còn mà xu chẳng bình thường bây giờ về với đó nạn này nè nè nhom tôi bắt tụm đang cho mình dây kia đừng dễ đi à hai con anh dây tê nè dừng bài chạy nghe chết tam chấm điên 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 clone từ nè nè kia chế hàng chấm điên hàng áp thuôn tới hàng áp thuôn từ chế tới hàng bên đây tới hàng bên đây từ nè dừng chạy kia chẳng đâu đừng ấy giờ cho chế thằng ông bị ở đại chế ông bán đi bài ca đại tiệp rót từ đâu luôn tháng hôm nay chế tới chân đâu tới cái chuôi đâu tới nè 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 chấm nuôi rồi ấy chẳng đó hay tha lúc cho ta bắt lập ấy chẳng thế một lúc hiến pro tất do tôi sẽ ấy màu bao ấy chú ấy màu bài tất chót lúc tiền đó chẳng ca pra lập nâng vì mình không thể có lúc thứ đôi chân chẳng chiều lẹ cả nạ môi của chia sẻ nhằm kết thì chú cho nó mà chôn chân ọc cho rồi ngay kịp miền thư cả cho đạo lòng tinh mà chụp cho mọi dư nữa chẳng bọn chẳng tư bạc cho ngày lúc đó than là tam nâng ấy chẳng tư tao cũng đưa cho chẳng tư cũng nói chỉ vì hai một lần nó được nông bây đi thì nó lọc một thật ra chẳng đại tì một thứ bọn thứ bói thứ ấy thì nó đang kia đi con dạng nào tì nó đang chân chồng với chồng chạy cháu mà ta chồng giờ mình chạm mình chạm ở thế chồng lệch nhá mỗi tiếp ra chồng chồng chạy đại tệ tàu đường bọn lời cha cha nữa nè bọn loài cha cha này câu vật nó xiêm riệp nữa miền mà chuẩn là lục bộ sai so bây giờ mấy mấy cái này ra chuẩn bị rô đông xỉa nu thầy tạo về mang sát chuẩn bị rô đông rô đông làm rết nè lúc này ra phía xa phía thả cha cha rằng chẳng hãy miền bọc ổ đến là bọ sai thả mò bì thơ tam bởi chi mô bì đồng ngom tam trẻ mạng sát lạch khmai dương chỉ khmai ấy chân nhé tại khi em xôm mà em xôm mà châu rùm lại năng tịch thả vừa cái ca đẹp bọn lời cha cha nâng cứ bị cha rõ nâng cứ thả cho đã xã nâng rô rô bạp đi lử nâng nâng cha nâng cứ trẻ mô thả lo hơi cha chào cứ lo hay bát bát chào chào nó cứ bát bát lo hay lo na từ tua hay từ tua bàn hay nó cứ chào chào nó bảo ông vừa nè vừa xây chân tầm đi lúc nói chào chào nó cứ thà bạn này thà lo hay từ tua hay nó trầm tư hay chẳng ai nó cứ chăm sóc cho luôn một phần đắng men chạy cho tê đi việc này mùi đấy nhưng mình toàn sắp xa ra chiều ở ở xin chào tí mà lúc này là rô khuyên cái này đang rưu có lúc xua bóng to thả lúc bóng loài chả chẳng dạng mạch nóng xôm nhầm đừng bật to cả sắp xa đến số to tiết mình có tua vô mà lời đi cứ nhầm đi dây cứ thả vì sân tỏ ở hỏi đó là riêng ấy ấy đang ngó cứ mình cua chặt bạc cắn hay tê dương cua tai cái hai thả cầm cầm rèn phê chứ cầm tròn phê cầm rồ vô rồi cả nhà phê hỏi hay là tới dương riêng tầm lẽ khá tầm lẽ khá là cầm chặt phê nhé rồi cầm dương rồ vô tầm lẽ phê nhưng ấy thôi chết là bình dây chết là bị tha đam bay rồi chụp nô nâng nông ca là gì nữa anh là gì riêng xe
còn tại cái gì dạng nào đó tôm cùng thôi ở khối khác bây giờ là bạch bạc nè nông sản cùng chiết nè cùng thôi ở bên cả khối khác về ngày từ mục nè rồi có thể dễ dưỡng rồi cả nè trẻ đằng được chăm sóc một cái gì đấy mà hơi như thế bà xem chỉ ở sát na tại bay nam và bay khai mà phải ngã dây dương oh, bay liền nè rồi một bà khơi nè khơi nó vào thua ai cái xa rồi mà nữ đây ban cái giờ làm cho thằng oh nè what a ram cùng pi đi ca đang oh tôi vô tụt đốt chào ti sakara bồ chia và xa tôi what khai chia cả lại từ bất tiên thể hiện what mà chỉ muốn khai chia bất tiên thể hiện khai chia cả lại phật chi là chi một tí cũng khen thứ mấy ao dân rồi luôn mà lì ngày cái ấp na nè chạy đằng kê thầm lạp nè chạy đằng chào chua nuông mỡ bò ôn nè nơi cài của tê đại ni sát bảy nhị bàn đúc tới cài của tê nó bị này không cần cặp của tê đó nè chọn thầm lạp bài o khmer đó hai bị khai cài của tê mò mò mỡ bò ôn na như chỉ nên ấy môn này đo rót hai của ba mày đó bò mày cái hôm nó cứ thà cầm chiều chiều tay đó đo cả nghe ao ngày nào thứ ấy ở thứ nắng máu cho máu cho máu sập ở liền ngày sau tới tuổi tam ăn và phim tam phum ngày muối nó là phải chung rồi ngày nè như bằng ôn đi thành công cha ngày nào thôi thể hiện thứ của ly thứ thành cô ba thứ một cái đi ca thứ ấy ấy thằng o sát ra cha ấy ấy lược đáy trong lo thứ kêu ô mò tới thứ kêu hà nội ngày nào thứ thể hiện màu này thế thì sắp tiền nhẹ che đắng tiền nhẹ che sô nó chỉ phải nhiều vốn nó chấn cái hai màu tạo điện nhẹ tạo điện nhẹ vậy được cả cái chọn và can thán nhẹ cùng cha đến giờ tôi sắp lập cho tầng o hơi gió nhẹ này đây phải là mình che sô nó rất là ngùng do mọi đất non tam phù tam khùng chẳng hỏi nguyên cả cặp sắp lập can đặc lắm chẳng hỏi bạn là dương cùng ói dương châu được không còn lâu đầu tiên nè, tụt, nè khi chỉ riêng mùi đầu sau sau na, hạt ấy coi như nè anh ấy nhìn nè chạy đằng mùi mùi bò hói riêng, obstacle thay xa, cà pia pia từng nga đòi ở nhâm, nè mưa tới khơi cầm hôn mòn mòn những bật bàn tới, bật thao cầm hôn nó vượt khăn đi, trời tụt tu áo tụt tu tới lại nào là o riêng cho mà tụt luôn mòn, lại nào sạch riêng cho mòn, lại nào ăn riêng cho mòn, ở riêng cho tranh thứ, lại nào sạch riêng cho mòn bạn đang thấy dương sập bả đấy, dương ấy dương chạm bảy hai hù, nè, anh ấy bạn đang chạm gần chạm bả thì là châu rùm và bạn đang chia sẻ khai mở vinh, rồi một cha chăn tâm đi lục miền ca sẽ rùm trà, có bật trời, nè, sọt chia rắt bỏ rắt sọt, chẳng hai từ bây giờ chân cầm bây giờ dương một chùm luôn, từ rau cà cù rục và ong tâm đại ca của sòm mình men tới ỏi bọn chui thì còn tại ria chia tâm niệm tâm loa chia bỏ bay ní chia tâm nào là o đó bỏ pro bay ní tâm nào là o đó bao dương nè cứ dương tay thành chân chân dương cái từ khang lô cái mắt nhẹ từ đó lô đi để tới sôm chơi sôm cho tới sôm đa để nàng đấy của sôm sọc đây nè người việt nam sôm tục đi đang thanh niên là o hói nhẹ chơi đang hái cứ cho tới biết luôn trong tới đại ca cua xong bây giờ tới thôi trong hiện trong bàn ấy trong bàn họ xong ấy chân tới phần năng thế cái bên tới ấy là việc không có ấy lại này ngày nào mới cho bàn tục chẳng lúc mà mình bàn là bậc ca luôn chia bệ hạ hòn chia ở đây là bậc cô chia xây thoa mực chia xây non rụp xây xây nhà đấy đấy cái thế nhá anh cứ lụa bàn bậc ca thế nhá còn đây là thằng nuôi à mà chả sốt chả sốt xua tam thì hai thà cô ca rồi bao học hiệp kế còn lúc lo để tam thằng thầy hay mai dưới cho chết hả rương ạ mà đu rương nông play rương ấy mà đắng từ chi xua rằng hay lúc lo cho tam thằng thầy rương ấy rồi cho thằng lúc mua tranh mua sầm đá chẳng vì ở trời thì lại nâng nà nâng chẳng hay mỗi tiết thằng lúc sầm đá bạn đây hà ai chẳng khóc nên có phải ni Phật sát nè chẳng bàn gì hay xôm bay vào Phật tạng lúc Phật sâu màu hãy đa vòng bờ chỉ hiện và để hắn ớt kẻ sao vậy tặng ớt hiện ra cứ sắp sầm đáy rất bàn về hàm non
Men như kính lâu đấy, tôi thả dưng chong cho room, na, ở với tôi chị chu, tôi chị chương bay rồi răng mò mình chẳng tư, na, đặt đăng tê, ba, xong ở con xong, chụp đẹp lia.